Dan efu yu snapu en, arki zuster, taki politiek, Gado, a regering, gezondheid. Oké, thank you. Ya, moi, thank you. Leki yu sabi san yu e taki. Leki yu sabi san yu e taki, maar goed. Dati politiek o leri yu. Politiek o leri yu fu seri yu sma, fu seri yusrefi gi wan paki ayun, aardappel, rimia stroop, bolon, sowtu fisi, bakyaw, bruine bonen, na wan rommel. Dan Paramaribo, City of Smiles. Wi e bari ala sma wan switi odi. Ya, wi e bari ala sma fu no abi tumsi furu hasti. Wi e bari ala sma fu hori ensrefi. Fu no go mee nanga a systeem. Wi e begi ala den blaka brada fu unu nanga sisa fu hori densrefi. A economie slecht is mooi en waar. Ma a no e betaal fu yu go du ogri. Man en vrouw. Den heri, wi e begi yu. Libi a gasbom, no denki niet eens fu go furu, go roof. Go swari cocaïne gwe. Ya, het is niet nodig. Den zuster, mi e begi, hori yusrefi. No meki a taki wan man e furu kroskasi kmoto iti yu mofo. Dan unu na den brada nanga den sisa fu 12 lo, efu yu luku bun, dan yu e si fa den sisa fu weri zo netjes en zo mooi, zo hoort het. Dati wil zeggen, yu heri bele no abi fu e hangi na doro. Yu heri bakadyari no abi fu e hangi na doro fu yu kan moi, hè. Dan a no blef fu wan blef, dan ala den dames san e waka psa dya nanga ala den minimini. Dan mi wani yu kon snapu sei wan fu den sisa fu unu, dan yu kan kon luku suma moro moi. Dus a no te yu de so skin wani taki yu moi. A moro moi sani fu yu mus de yu maniri nanga yu ati. Dus unu tyari waarheid, realiteit, unu tyari nieuws, unu tyari ala bun sani san o man yepi yu go vooruit kon gi yu. Unu na den brada nanga den sisa fu 12 lo. En zonet, yere brada Sampi preiki so moi over politiek. Wan brada fu mi ben taki a sani pori. Ooit wan portiki o man yepi yu. Dan wi e begi ala sma fu stop poti vertrouw, poti vertrouw tapu den wikitman. Unu kon fu kon bari yu, unu kon fu kon gi yu a leti, dat is ons werk. Dan son sma o bereken taki sanede brada Sampi ben dyaso e preiki over politiek. A Bijbel no e taki over politiek. Brada nanga sisa, yu no sabi san yu e taki. En het is niet erg, daarom mi dyaso fu sori yu. A Bijbel e taki over politiek, a Bijbel e taki over ala sani, economie, a e taki over a sociaal-maatschappelijk libi, a e taki over ala sani san yu kan denki. Yu no denki en niet eens, a e taki over en. Dus efu no taki zomaar sani. Dan efu yu snapu en, arki zuster, taki politiek, Gado, a regering, gezondheid. Oké, thank you. Ya, moi, thank you. Leki yu sabi san yu e taki. Leki yu sabi san yu e taki, maar goed. Hori mofo dan, dan arki, dan yu o leri wan sani. Wij denken dat we altijd veel weten. Iedereen wil gillen. Iedereen wil praten. Wan luku fa man bari. Dan yu arki, dan yu o leri wan sani. Un o gi ala san yu abi fanowdu. Den sma, un o gi bigi sma leri ook tu. Bigi sma leri mi taki a sani san yu e brabbel uit yu mofo na san yu sabi. San yu e arki na san yu e leri. Yu e arki na yu e leri. Leisi, mi brada. Jeremia 17, vers 5. So Masra de taki. Suma taki en? So Masra de taki. Fluku mu de na tapu da suma disi poti en fertrow na tapu libisma. Dan gi a heri nanga a dame san ben e bari dape, dan wi o leisi gi yu tak' fluku de tapu wan sma san e poti en fertrow tapu tra libisma. Efu yu e poti yu fertrow tapu Bouta, Chant, pater, wie dan ook, san a Bijbel taki? Fluku mu de tapu da man disi poti en fertrow na tapu libisma. Tapu Gado yu poti yu fertrow. Leisi, mi brada. Handeling 5 vers 29. Dan Petrus nanga den tra apostel ben piki taki: Wi musu arki na Gado moro leki na libisma. Dati na a antwoord san yu abi fanowdu. Yu mus arki na Gado moro leki libisma. Èn efu yu arki politiek, dan den o taigi yu taki un kan nyan a moni fu yu vrij, is ons democratisch recht. Un na a regering, un mag nyan ala a belastingmoni fu oma. En niemand hoeft iets te zeggen, niemand moet iets zeggen. Un kan leri yu pikin tak' homoseksualiteit is een norm en niemand moet iets zeggen. Dati politiek o leri yu. Politiek o leri yu fu seri yu sma, fu seri yusrefi gi wan paki ayun, aardappel, rimia stroop, bolon, sawtu fisi, bakyaw, bruine bonen, na wan rommel. Dati politiek o leri yu. Want unu abi fu taki over politiek, want a Bijbel e leri unu fu go bari den sma fu unu, fu den no go seri den skin gi wan kilo aardappel. Den sma fu wi e lon, e anga fraga verdwaald. A fraga san e anga na a oso fu yu dape, brada nanga sisa, mi o bigin taigi yu tak' na wan fluku yu e hari poti tapu yusrefi. Want efu yu go teki wan fufuruman nanga wan moordenaar e partij e promote, dati wil zeggen yu e promote fufuru nanga moord ook tu. Wan no politiek partij ook, nee. Unu na den disipel fu a manpikin fu Gado. Unu kon fu kon gi a waarheid èn a licht san o meki yu vrij. Oké, mi brada. Efu yu kan go gi mi na Spreuken. Wi o go ini sei baka sanede meki wi o taki over politiek nu. Efu yu kan go na Spreuken 28 vers 28, brada Sampi ben leisi en so net, wi o go na en baka. Unu no kon dyaso fu bari zomaar. Unu no kon fu klagen. Nee, unu no de nanga den sani dati. Unu kon fu kon gi yu a oplossing. Pater no o du en. A bonuman fu yu no o du en. A bonuman fu yu, mi brada, kon taigi yu san a bonuman fu yu o du. A blakaman bonuman fu yu, kon taigi yu fa a bonuman wisiwasi. Arki bun. A bonuman fu yu o wasi rovers fu go roof. A bonuman fu yu o wasi den drugsdealer fu zwaar cocaïne go seri na Holland, vernietig sma pikin. Dati bonuman e du. A bonuman fu yu o leri den yongu boi fu meki uman bata. O ya. Dan a bonuman fu yu nanga a pater nanga den politiek partij na a sem. Den e promote ogri, den e keur ogri goed, is één pot nat. Dan unu mus de alert. Leisi, mi brada. Sanede meki tide un kon fu kon taki over politiek na son sma. Brada nanga sisa, te yu arki den pater, zusters. Nogmaals, un no de tegen wan partij, un no de voor wan partij, un no de deal nanga partij, un e leri yu a Bijbel. Omdat a Bijbel e taki over a economische toestand ini a kondre disi, yu no abi a antwoord, dan unu den brada nanga den sisa fu 12 lo mus kon gi yu a antwoord. Dan son sma e lasi bribi na a Gado fu a Bijbel, omwan fu den pater. A man taki na Gado poti un dya. Dan yu di e bribi ini Gado, dan te yu go na yu bankrekening, yu ben abi wan 30.000 SRD san ben o kon fu yu bai wan sani fu yu. Dan a sem 30.000 SRD di yu wroko omeni yari, na a 5 yari regering fu Gado poti un dya, a 30.000 SRD abi a waarde now fu 15.000 SRD, gewoon a halveer. Dus a sori leki wan man, yu ben abi wan 100 golu, wan man naki yu wan klap, teki wan 50 golu puru na yu anu. Na so psa nanga yu portemonnee, na dati psa nanga yu bankrekening. Dan yu e denki taki na Gado e seni den man fu du en, want na Gado poti den dya. Dan uman sma no wani bribi ini Gado moro. Want efu na Gado e vernietig mi so, Gado meki mi seri mi oso nanga mi wagi, want mi no man sorgu mi pikin. Gado meki a pikin meisje fu mi e go seri en skin fu bai weave. Want weave kon diri tu. Weave opo prijs, straight opo prijs. Yu e begrijp? Indian hair, human hair. Ya. Dan, zuster, dan yu e lasi bribi na Gado, dan unu mus kon rectificeer a sani. Tak' den leiman dati, a no Gado seni den, brada sabi, sorry, ala den tekst finifini kba. Den man dati na fu nyan den e lei. Den man e lei. Den man na fu Satan. Ala den. Allemaal. Vanaf oranje tot paars tot groen en rood en geel. Allemaal. Want no wan fu den no leri Gado wet. Den no leri tak' yu mus lobi yu brada nanga yu sisa leki fa yu lobi yusrefi. Den no leri yu dati. Den man e prati haat. Den man e prati rashaat. Den e leri ala un fu feti nanga unsrefi, fu haat Hindustani. Den e leri yu fu haat nengre. Den e leri yu fu haat Dyuka. Èn yu e go ini a don. Dan mi go bari yu. Want te yu kba feti nanga den Hindustani, te yu kba feti nanga den Dyuka fu Mongo, na 25, yu sabi san e psa, yu nanga Hindustani e lon e lontu e piki dagu blati ini gotro. Want neks no de fu un nyan. Dan unu mus bari yu. Dan mi sori yu tak' no lasi bribi ini Gado. Den leiman dati a no Gado ben seni den. Arki san Gado abi fu taki over den wicked regering fu a grontapu disi. Arki. Ya. Wi o leisi gi yu sanede meki unu e fu tu kon taki over politiek tide. Want ya, un ben kan go ini 10 geboden. Yu no mag kiri, efu yu no sabi dati ete yu abi wan probleem. Yu no mag furu, efu yu no sabi dati ete yu abi wan probleem. Yu no mag huru, efu yu no sabi dati yu abi wan probleem. Dus un no o gi yu san yu no sabi ete. Dus te yu e sidon e begi gi a partij, te yu sidon e begi gi a governor, te yu sidon e begi gi pres, te yu sidon e begi gi a economie fu go vooruit, weet dati san Gado taki. Spreuken 29 vers 2. Te den rechtvaardige suma abi da makti, da pipel prisiri. Te den rechtvaardige sma e tiri a kondre, a pipel e prisiri. Dus unu no e kari sma wicked zomaar efu a Bijbel no taki yu e wicked. Dus a moordenaar na wan wicked sma, yu sabi sanede? A no omdat mi feni, omdat a Bijbel taki dati. Wan verkrachter na wan wicked sma, a no omdat mi no lobi den. No, no, no. A Bijbel taki dati. Yu e begrijp, den oplichters, a no omdat, na omdat a Bijbel taki en. San a Bijbel taki over wan regering, fa yu e du sabi efu na wan bun regering e tiri a kondre pe yu e tan? Dus a no abi te maken nanga Sranan wan yere. Fosi kon un tuku kisi un tyari gwe dyaso, we moeten wel voorzichtig zijn met onze woorden. Yere, we beledig president. No, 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 no. Want mi si den sortu wantu man, den man ben e beledig. No, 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 un no e beledig president. Meki a man du en sani. En wi o respecteer a titel. Ya, ma wi o leisi a Bijbel. Dus efu na president of na DC, wi e respecteer yu functie. Ya, wi e big up yu nanga yu functie, maar wi o gi yu a Bijbel nog steeds. Te den rechtvaardige suma abi da makti, da pipel prisiri. Mi no taki neks, ma a Bijbel taki, luku no. Te den man go ini a, te yu e go na wan rechtszaak, dan den man e kon nanga a Bijbel, dan yu mus sweri poti yu anu na a Bijbel. A sem Bijbel dati. A sem Bijbel dati. A sem Bijbel di den man gebruik fu skrifi a volkslied, strede, strei, no sa frede. Want fu saide? Want fu saide? Want fu saide? Gado de wi fesiman. Vrouw, yu e si en? Strede, strei, wi no sa frede, want Gado de wi fesiman. A sem Bijbel dati, ne wi e leisi now. San a Bijbel taki? Te den rechtvaardige suma abi da makti, da pipel prisiri. Te den rechtvaardige sma abi a makti, den pipel e prisiri, a economie e bloei, yu portemonnee e de rond, moi, bol. Maar Ma te den takru suma de basi, da pipel sa sari. Te den takru sma de basi, san e psa? Da pipel sa sari. Dan yu mus weki, dan yu teri a Bijbel dyaso. Spreuken pe yu e leisi? 29 vers 2. Leisi a tweede pisi baka. Te den takru suma de basi, da pipel sa sari. Te den takru sma de basi fu wan kondre, san e psa nanga a pipel? dan pipel sa sari. Dus sanede meki yu e hori yu ede? Sanede meki a mun sabi san yu ben pai 1500 gi huurhuis? Maar tide door a vluchtende en een koers, niet eens een maand, met 500 of 800 SRD gevlucht. A lon. Yu verhogen fu san yu e wroko, omeni a kon? Niet één SRD verhoogd. Ma ala sani kon diri nanga 5 SRD. Yu oso san yu ben pai 1500, nownow mi e pai fu en 2000, 2500. Fu sanede? Nogmaals, luku no. Unu na den brada nanga den sisa fu 12 lo. Ala problem san yu abi, unu no o kon seigi poti anu bonk watra tapu yu. No, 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 no. Wi o leisi a Bijbels antwoord gi yu. Dan yu e du san yu wani nanga en. Leisi, mi brada. Spreuken 29 vers 2. Te den rechtvaardige suma abi da makti, da pipel prisiri. Ma te den takru suma de basi, da pipel sa sari. Dan Gado bari yu taki yu no mus go join takru sma. Ala den sma san e join wan takru sma o kisi a paiman fu wan takru sma. Want doordat a economie slecht, somen jongeren e lon go seri den buurt, vooral den buskondrewan e lon go a tapusei go seri den sma. Om wat? Positie. Den minder geschoolde sma fu san den hanga fraga, verdwaald, e lobi feti nanga den buurman fu san? Wan saka nanga ayun, aardappel, wan batra switi oli, bolon, wan 5 kilo alisi, wantu Maggi blok nanga MSG san o sutu a hoge bloeddruk fu yu go moro hei. Nanga wantu morion, nanga wan corned beef. Dan te yu nyan den bleki sani dati, dan no wan vitamine no de ini yu skin. Dan voordat je weet, lig je daar bij AZ. Dan wan sma no e bari yu. Dan te yu e si den pater, te den man e taki so, dan yu o denki na Bijbel den e leisi. Dan yu now e bigin blame a Gado fu a Bijbel, dan unu mus kon rectificeer a sani. Go na Exodus 23 vers 2. Leisi, mi brada. Exodus 23 vers 2. Yu no musu waka na baka wan ipi suma disi de du ogri. Yu no mus waka baka wan bigi groep sma san e go du ogri. Yu no mus waka baka wan bigi groep sma fu go du ogri. Yu no mus waka baka wan bigi groep sma. Luku fa den furu, jong. Kijk, er zijn zoveel van ze. Ya, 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 na den man e tiri a kondre, den man furu, dan wi o go. Brada, no waka baka wan bigi groep sma fu go du ogri. Yu o kisi a paiman dati owktu. Leisi, mi brada, ma san yu mus du wel. Mateus 7 vers 13. Waka go na ini da smara portu, bikasi da portu de bigi, èn da pasi de bradi, disi de tyari suma go peri. Èn furu suma go na ini drape. Den pasi san e tyari yu go peri, den pasi san e tyari yu go lasi, den pasi san e prati discriminatie mindri a Surinaamse bevolking, den furu. Want noiti yu volg wan sani, mi no frustan, brada, taki te politiek de, blakaman, nengre, Yapanesi, Hindustani, Dyuka, den moro prati, den moro feti nanga densrefi. Dan efu na wan Gado ben e du a sani dati di meki ala libisma, dan mi no denki a bo wani un e feti nanga unsrefi so. Suma e leri un fu kiri unsrefi? Suma e leri un fu kosi den kuli? Luku den kuli. Luku den Dyuka, suma e du a sani dati? Yu politiek partij e du a sani dati. Yu partij e du a sani dati. En niemand zegt iets, niet je pater. En unu den disipel fu a moro hei wan mus kon leri yu fu stop a sani dati. Leisi, mi brada. Spreuken 14 vers 12. Wan pasi kan luku bun gi libisma, ma da kaba fu en de den pasi fu dede. Pe yu denki taki yu de bun ya, mi o go poti a enk, ai, wi o redi en gi den man yere. Na yu dede yu e stem gi. Na yu bankruptie yu e stem gi. Sranan is al verkocht. Suriname is op uitverkoop. Wie heeft het gekocht? China. Dan te yu e feti nanga yu eigi Srananman, dan yu no sabi taki si yu hari a mat puru ondro yu futu kba. Brada nanga sisa, unu kon fu kon gi yu a antwoord. A antwoord na heel simpel. Gado kisi wan groep sma tapu a grontapu disi fu de a leti fu a grontapu. Èn Gado e kisi den soso sani fu a grontapu disi fu de nanga ala den koniman. Dan blakaman vooral, Dyuka vooral, dan iedereen kijkt neer. Luku fa den blaka ya. Ai, den blaka yere. Den blakaman baka. Ya, yu si den blakaman, den blaka yere, frow. Den blakaman. No sabi san ede den blaka so, yon. Dan yere a sani dati so furu dati yu m'ma, yu tante nanga yu zoon e go bleach den skin, e piri den skin. Want zwart zijn is niet mooi. A media e taki slecht over blakaman. Politiek partij e taki slecht over blakaman. Yu kerki, yu kerki san bo mus leri yu fu lobi yusrefi, e leri yu taki na wetiman wawan na a heri sani. Na wetiman na ala sani. Yu o broko yu anu, big man. Yu o broko yu anu, voorzichtig. Ya. Dan san den kerki leri blakaman ala den yari? Sinds slavernij te, san den leri unu? Den leri unu fu minderwaardigheidscomplex. Ya. Kari kon mi brada, mi brada, yu e arki. Sensi ten di yu gro kon ini kerki, brada, Adam en Eva weti. Un no stop taki a sani disi, son sma feni taki na ala pe un go un e taki a sani disi. Oké. Ya, mi brada. Son sma e feni taki un e taki tumsi furu over blakaman. Solanga yu si den man ini weti, nanga den zuster ini a blaw weti kon, dan yu kan de zeker taki yu o yere a wortu blakaman 10.000 leisi. Ma mi brada, moet iemand niet erover praten? Waarom? Soort volk. Yu sabi, di un ben de na skoro, den man ben aksi wan moi verhaal. Efu yu frow nanga yu m'ma e verdrink, suma yu o go yepi? Yu sabi a taki dati? Yu sabi a sani dati toch? Dus op school den ben lobi aksi wan vraag dati toch? Ma mi o drai en. Yu si wan blakaman nanga wan wetiman e verdrink. Ala den tu man e verdrink, yere. A wetiman en noso dyaso, wel, a no e verdrink, a e acteer waarschijnlijk. A man noso dyaso tapu a watra. Dus a man e blo ete. En dus a e staat ini a watra, ma en noso de na loktu. Yu e begrijp? Arki, mi brada. Dus a man e blo. Ma a blakaman na, a man e dede, a man no man swen. A man e dede, a stroomversnelling e tyari a man gwe. Suma yu o yepi? Is logisch, hè? Is makkelijk, hè? A man sa e dede toch? Ya toch? Yu no abi fu bereken niks. Yu no abi fu tel niets op. Yu no abi fu calculator fanowdu, cosinus, tangens. Dan wi o go na a debetzijde nanga a creditzijde. Het is niet nodig. Is makkelijk. A sma sa e dede, ne yu o mus yepi. Suma den man e moro haat? Suma e moro haat ensrefi? Suma e piri en skin fu gersi wetiman? Sortu rasfrow e go teki ala den moni, dan den e go bai wetiman wiri fu gersi wetiman? Sortu suma zonen nanga dochters e lwesi seri den skin na ala den uku? Suma? Wi. Wi is het? Blakaman. Dan moet iemand ze helpen. Moet iemand ze recht wijzen. Dat zijn wij. Dan efu yu e kari dati ogri, dan na yu ogri. Dan check yusrefi. Check yu ati, yu blaka ati, yu blaka nanga, yu doti nanga, èn yu doti fesi. Efu yu e kari a lobi di un abi gi un volk san e vernietig ogri, dan check yusrefi fosi yu broko yu futu. Want Gado e luku yu. Check jezelf. Check je hart. En check je maag. Dan un o leri ala sma taki a blakaman san yu e si dyaso e waka op en neer, na pipel fu Gado. Na den Israeliten fu Gado. Dan unu kon fu leri den fu drai kon na Gado baka. We hori en. Ete 5 minuten dan wi o gwe dyaso. Efu wan sma ben de benieuwd wie zijn die heren die daar staan te gillen, unu na den brada nanga den sisa fu 12 Lo. Nownow dya, in plaats fu yu go suku sma frow na Facebook, in plaats yu du dati, go na Facebook dan yu skrifi 12 Lo. Go na YouTube dan yu type 12 Lo. Teki wan flyer. Na den moi sisa fu un dyaso. Den moi, den abi man kba, dus libi den rustig. Ya. Teki wan flyer, un nummer de tapu en. Dan yu e bel unu. Dan wi e gi a pasi fu Gado. Un no o beloof yu rijkdom. Un no o beloof yu no wan geweldig sani. Ma un o beloof yu rechtvaardigheid, gezondheid nanga a wani fu Gado. Leisi, mi brada. Hosea 6 vers 1. Kon, meki wi go baka na Masra. San un mus du? Wi e kari ala sma, ala kleur, ala volk, ala ras. Wi e kari ala sma fu drai kon na a Gado fu Abraham, Isaac nanga Jacob. Waarom? Now simpel. Witte Jezus no yepi unu. Meneer, weti Jezus noiti wan dei yepi den sma fu unu. Weti Jezus no de ini a Bijbel. A Jezus fu a Bijbel na wan blakaman, efu yu ben wani sabi. En un kan bewijs en ook tu. Un na no di un nyan wan bruine bonen te un ben e lontu te un no sabi san un mus du moro. Of un smoko wan asisi of wan marihuana, ne un kon e taki lawlaw sani. Bel yu pater, bel yu dominee, bel yu bishop, meki den kon. Meki den go bewijs tak' un e lei. Kon un drai kon baka na Gado, ala volk nanga ala nasi. Kon un drai kon na fu Gado baka, want saide? A tranga ten san e kon dyaso, brada nanga sisa, a no blakaman wawan o firi en. Na un moro kwinsi den, want na den no abi niet eens wan tan presi, niet eens wan dyari fu pran wan pikin grunte, now ya. Ma na ala wan o firi en. Dus kon un drai kon na a Gado fu Abraham, Isaac nanga Jacob, want saide? Weti Jezus no yepi unu. Luku now, luku lontu. Kankadribon nanga Mahabir drugstore no yepi blakaman ete. O nee, den no yepi unu. Nanga panyi, nanga a ingi winti, nanga a puku, den no yepi un ete. Shiva, Krishna, Buddha, Hanuman, no wan fu den no yepi un ete. Luku a economie no. Luku a hoge bloeddrukcijfer. Luku a diabetescijfer. Luku a kankercijfer. Luku a aidscijfer. Den gado dati no yepi un ete. A wan Gado san man yepi yu na a Gado fu Abraham, Isaac en Jacob, a mi de di mi de. Leisi ete wan leisi. Hosea 6 vers 1. Kon, meki wi go baka na Masra. Kon un drai go baka na Gado, dan un hori den geboden. Kon un hori den 10 geboden, na dape a e bigin. Èn a wan fu den moro bigi gebod san yu mus hori, brada nanga sisa: lobi wan sma leki fa yu lobi yusrefi. Lobi wan sma leki fa yu lobi yusrefi. Natuurlijk, liefde mus bigin a yu. Efu yu no lobi yusrefi, yu no man lobi sma. Dus blakaman, efu yu no lobi yusrefi, yu no man lobi sma. Daarom wi e wani kiri unsrefi, daarom wi e seri unsrefi fu eier en aardappel. Kon un drai kon baka na Gado. Un na den brada nanga den sisa fu 12 Lo. Wi e bari ala sma wan switi odi, om meer te weten ga op YouTube en Facebook, typ 12 Lo. Uren gratis documentaire, gratis waarheid, gratis gezondheid, gratis liefde, gratis al die mooie en goede dingen. Teki wan blesi sabat. Shalom.